lamsogo haino hai joto naitonai takokte bukuk songno tiare hadu koktmao tinini koktma butang rongkha jeng jotono saimano miapro Bharat haktoni Home Minister borom gunang Amit Shah bubagrabe malaina hnai State Guest House Gitanjali o bathakmani phia bo ongkhar pro kaisa gari bini gari bai thodai tike thangmani nukjakha chatai klaio security asuk tight tongwibo aro tamni bage haingkha ke phadi tabakte kaisa koktma bukhak thanglaiwano mia jeng jotono nugui mankhana Tripura land ni demand ni list eba kaisa copy social media o viral tongmani phia kwbangma leader rongni bisingtui saimankha abo fake eba tatal hnai oba haike jeng haina hai koktma te kaisa ni bukhak thanglainak mia jeng nugui mankha Wai Hangkhorni Chankan Baptist Church o koktma ni bisingtui saimankha borok tinjon ekloge tukjaya ni bagui makaijaka hnai haina hai te kaisa koktma ni bukhak kaising thanglainak Chamonu Assembly Constituency o khobjak Manikpur jaga thaio salni saltham romoi je patimung thangjak a patimungo khobjangnai nukhungrokno naina thangkha Tripura Mothani President borom gunang BK Rangkhol TTADC ni Chairman borom gunang Jagadish Debarma tei TTADC ni CM borom gunang Purno Chandra Jomatia tei Katal MLA borom gunang Paul Dangsu tei MDC Ongso Kumar Tripura akorok baide haino hai te kaisa koktmani bukhak thanglaifinai Mia Montri Sabha Gothon nungthanibo jeng nugui mankha borom gunang Rampodo Jomatia Tribal Welfare Minister tei Bhagavan Chandra Das SC Welfare Minister tei Manoj Kanti Dev Sport Minister borokno Montri Sabha o jaga thai rjakliya ya borok Montri Sabha o je tinkan post baki tongmani abo borokni de ngui manai abo joraono jeng saiman laisina haino hai te kaisa koktmani bukhak jeng thanglaifinai mia jeng jotono saimano bubagra kaisa short press meet khaimani aro jeng nugui mankha je laithangja IPF tisongni je demand Tripura land tongmani abo hai bathagui tongliya taboke Tripura Motha songni je demand Greater Tripura Land eba constitutional solution abo daktino manani phaiching thangui tongo hnai jeng saimankha haino haite kaisa koktmani bukhak jeng thanglaifinai Bharat haktoni khoroksa athukiri Satish Kushik bo heart attack ngui hospital thangmani jorao bini langma cholangkha abono tui borom gunang aste ni Montri Okra Manik Shah bo boni Facebook post o khama yafarkha Padingka tabok Satish Kushik sabo jeng boni kisichuk mangpleni bisingtui jeng boni sini mungnai laibano कुछ बातें हैं ना इसमें नहीं लिखी होती ade haino hai te kaisa koktmani bukhak jeng thanglaifiano Mia Bharat haktoni BJP ni spokesperson Sambit Patra bosakha borom gunangjuk Patal Kaina Jomatia tei thangjanai borom gunang Montri NC Debarmani busajuk Jayanti Debarmano Board of Director ni post yafarjaknai hini sakha ade haino hai te kaisa koktmani bukhak thanglaiano lai thangjak 2021 ni November talo Ras Melani Phirokpro Udaipur Hangkhorni Bagma Amchayo hiksongnoi Ras Mela naigi phirok laipro bwsaino buoi togoi bihigno gang rape khlaimani a gang rape khainai 5 jon themrang rokno court ni phaijingtui order rojakha thia amorni jailo tei 60,000 rangni mari joribana nangsinai nei court ni bisingtui order rojakha Haide haino hai te kaisa koktmani bukhak thanglaisinai Dosda Kanchanpur North Isoma ADC village ni khoroksa Obamohan Riang mungui khoroksa Triprasa boni kidney hamya angui tongmani jeng koijao chini channel ni bukhaktui chini joto viewers rokno mono jeng palkhe chubalainai tolao boni bank details rok rojak tongo a bank details ni bisingtui norokni je mansak chubai mano oba haikeno jeng norokni bangi tebo katal koktmarok tui phainai norok jengbai pal tongdi tei chini channel no subscribe khaidi comment khaidi share khaidi joto naitongnai tei takhok tei bukhuk songno hambai।